Раськень теварсевкстнэнь ды госпрограмматнень топавтомас кучозь федеральной ярмактне васняяк кармить явомо социальной сферань кастомань ды од ломантнень эрямост паролгавтомас. Теде яволявтсь Артём Здунов Мордовия Республикань Госсобраниянтень кучомасонзо. Мордовиянь велетнесэ учовить паро полавтомат. Истя, неень шкасто Кочкурбуень Сурвелесэ витеви Ине Отечествань войнасо чавозтнень лемест ледстнемга кеврунго ды стявтови спортонь покш пакся. Весемесь тееви велень эрямотаркатнень кастома государствань программанть лездамонзо вельде. Ютавтовиця важодематне неинек миньгак. Сурвелесэ одкстомтоматне ушодовсть те иень тунда. Саемга, Ине Отечествань войнасо чавозтнень лемест ледстнемга кеврунгонь витемантень явозь малав кавто миллионт кавксосядт тёжат целковойть. Тешкстама, зярыя иеде икеле покш тевть топавтозельть культура раськень теварсевксэнть вельде. Велесь полавтозь хорошую сторону, пек хорошую сторону, потому что построена од клуб, считаю, что реконструкцию провели, модельная библиотека на 5 миллионов жабатни постоянно ежедневно отдыхают. Также тесэ карми строявт весе живописный угол, конань карми весе ограждения, дорожка, освещение. В общем, парковая зона. Васняяк мольсь анокстамо. Мейле путсть тылэнь важодицятнень ды войнань шкань эйкакштнень ледстнемга покш кеврунго, вачкасть ялго якамонь тарка. Кадовсь ветямс валдо, аравтомс вал палыця толонтень од теште ды лия тевть. Эрицятнестэ кияк а юты вакска. Лездыть, ну, ки просто тонсь участвует, ки техникасо вещи лездыть велень эрицят. Эрьва чистэ те тетяставаст марто сакшныть эйкакшт ды ледстнить малавиксэст, конат тусть тиринь масторонок идеме. Теке марто сыцятне лездыть, кие мейсэ машты. Урядамо сакшность техника, остатка народось помогась, убирали тарканть, тенсесть, коймсэ песок ёртнесть, весе помогить стройкантень. Сюкпря, ёвтан неть нацпроектные, что продолжают и весе минек участвуют. Сурвелесэ те кеврунгось стявтозель тёжа вейксэсядт кавксоньгемень васенце иестэ. Се шкастонть, кода так покш витема эзть ютавтне, кода витематне спортонь таркасояк. Тесэ ульнесь площадка школьный. Ну, это в советское время еще путух ульнесь воротат, тенят, снаряд тесэ. И минь тесэ всегда проводили турнир, даже этот, минек национальный. Кавтошка турнир тесэ провели. Вот. Тесэ площадка покш, и сейчас реконструкция, она теинек 20 на 60, 40 на 60, и пек полянась пек карми и школанень вадря, и школанень жабатнень кармить, эйкакштнень кармить тенямо налксеме тесэ. И минь взрослыхне промышленному карматам. Пильгеоскань тарканть витемга максозь малав колмо миллионт сядо тёжат целковойть. Те нацпроектнэ эрявить, эрявить. Те для будущего поколения, для эйкакштненень, чтоб те спортом занимались, здоровье. Мон налкси всегда с четвертого класса налкси, не чувствую себя до сих пор налксян 63 года, тень, как пенсионер, ну еще роботан, и налксян увлекаю жабатнень. Вот и здоровье, самое главное, дружба, команда тускситям, размещая мода усксем, мода, ра уже, и видимся тенят. Мы или уже ворота путнем сетка. Вот. Те думан этот, карме теюфт, те тенесь, и минь помогам карматам. Важодематне ютавтыцятне кортыть, весемесь карми прядозь шкастонзо. Раськень теварсевкстнэнь ды госпрограмматнень эрямос топавтомась максы неявикс цётамот. Велень ломантне кемить, курок тесэ весемесь карми седеяк вадря. Александр Данильчев, Денис Мурзаев, Кулят.